KS Lian YouTube channel panin ah muak kik leuleu ing hi le maw. Tuni July kha 19 ni in ah leitung thuthang le Chin State sung thuthang pawlkhat gensukna nei ni maw. A masa in ah i gen ding thuthang masa, leitung thuthang ah hi le pen Canada ah gam pen nasia takin ah kang in ah, hih gamkatna hangin ah a khute pen American nuattan lamah nasia takin ah a khute a pai pheina hangin ah Donald Trump in ah hih Canada te in ah a van puak uh US gam sungah a zuak phei uh a khawn tax te pen tampi tak lak dingin ah vauna ong nei mawk hi. American kumpite lam panin ah hih meikhu huih dikna hangin ah pen cidamna adingin ah pen lemhet lo ahih manin ah July kha 15 ni in ah hih meikhu hangin ah a gam sung amau i hih nuattan lam teng pen kimuhkhopna ahi zongin ah neih loh dingin ah zong ong genkhia uh hi. Tua dungzui in ah Donald Trump in ah hih meikhute hangin ah no Canada te i ginat lohna hang ahih manin ah na van nong puak phei uh nong zuakte uh tungtawn in ah a beisa sangin ah tax tampi tak lak dingin ah ka ngaihsun ta hi ci-in ah ong genkhia hi. Hih gamkatna tawh kisai July kha 17 ni ciangtan pen phelh zawhna neina het lo in ah a katna mun pen 888 kim bang pen nasia takin ah kang in ah a tamzaw tham bang pen phelh zo nai lo hi ci-in ah meiphelh vaisaite lam panin ah zong pulakna ong neikhia hi. Hih Canada pen US American tawh gamgi zawng hi in ah a beisa hun ah Donald Trump in ah hih Canada te pen US adingin ah a 51 state sungah hel ding cihte zong ngaihsutna a nei ahi hi. Tua dungzui in ah hih bangin ah meikatna om tak ciangin ah tu laitakin ah US thunei party ahi Republican te lam panin ah a makai pawlkhat in ah hih Donald Trump i thugen thute ong pholak kik hi. Tua hi in ah hih bangin ah meikatnate nasia takin ah ong nasiatna hangin ah Donald Trump in ah pen dena i gen no i ginat lohna hang hi ci-in ah mawhsakna ong gen hi. Ahi zongin ah hih Canada te lam panin ah genna uh ahi le pen a beisa in ah hih American Los Angeles sung pen nasia takin ah meikatna om hun sungin ah Canada ten zong pen amau i hih theih zah in ah zong na huh na panpih hi. Ahi zongin ah Canada lamah tua meikatna om tak ciangin ah Donald Trump ahi zongin ah hih American te lam panin ah huh ding ngaihsut ding cih gelna nei het lo in ah a khawn tax pen tampipi lak ding cihte a ngaihsut pen Canada te lam panin ah nasa ci dih a Los Angeles gamkat lai in ah pen ka hih theih zah un ah ong huh ong panpih uh hi mah leng pen tu in ah ko hun tak ciangin ah no American te in ah bang hangin ah ong huh lo zaw a tax lak ding khawng ong gen na hi uh hiam ci-in ah Canada te lam panin ah a makaite lam panin ah zong genna om hi. Tua hi in ah hih thu tawh kisai bel Donald Trump bel a pau buatbuat khat hi sam in cin hih amau meikhu a khu phei ciang lel tawh hih bangin ah tax lak gawp ding cih bel ahi thei lo maw. Tua bek tham lo in ah huh ding panpih ding cih thadah in ah hih bang a gen pen Canada te a dingin ah hehhuai mahmah ding hi. Tua ciangin ah Iran galvai tawh kisai in ah tu laitakin ah American tui lam vaisaite i nasepnate pen Iran te lam panin ah ong kiancik gige in ah a nasia mahmah kikapna kidonate pen ong kineih ding, kong kap ding uh pen nai mahmah ta hi ci-in ah IRGC Muslim thautawi te in ah maw Iran gam sunga te in ah hih bangin ah pulakna ong neikhia hi. Hih thu tawh kisai in ah Iran te in ah July kha 17 ni in ah amau Iran gam sunga thautawi lianpen ahi IRGC te in ah a genna uh ong om hi in ah July kha 17 ni ciang pen American te in ah Iran gam sung nitak sagih vei bang kizom in ah nasia takin ah ong kap ngekngek uh ahi hi. Tua huhau hangin ah Iran ten zong pen Middle East gam sunga American te i gal lam vaisaina phualpi pawlkhat zong pen thuhkikna uh a kap zong a om hi. Tua hi in ah hih bang a kapna hangin ah Iran gam sunga amau i tui lam tawh kisai a galvan koihna ahi zongin ah a nasepna uh gal lam tawh kisai van tuamtuam a kiphualsatnate uh zong American te lam panin ah nasia takin ah kapna beisa sangin ah ong nei zaw phial ahi hi. July kha 17 ni in ah IRGC te lam panin a genna uh ah hih USA te i kiphualsatna a diakdiak tui lam tawh kisai in ah Middle East gam sunga a omna phualpite pen ong kiancik gige in ah Zulu Awa cih galvai nasia mahmah nei ding ci-in ah a thulu tawh ong kineih ding pen nai mahmah ta hi ci-in ah American te tungah vauna theihsakna ong neikhia uh ahi hi. Ahi zongin ah IRGC te lam pai in ah hih bangin ah galvai tawh nasepna kinei dekta ding ci-in a gen uh hangin ah cik ciangin ah a bang hun ciangin ah kapna nei ding cihte ahih leh bel a genna nei lo in ah ong kiancik mahmah ta hi ci-in ah a genkhia uh ahi hi. Hih mawhgel gam nih pen a beisa kal khat kal nih hun lai in ah kilem ding, kido kikapna khawl ding zah ciang dongin ah nasepnate nei dingin ah ong kithawi hi mah leh tuate panin ah ong lem nawn lo in ah tu-in ah a nasia zaw kan phial in ah pen nasepnate ong nei to uh, American te lam pai in ah ong limkap mahmah kik uh ahih manin ah bangci tan ciang ong tungto kik diam cih zong pen a lunglut huai mahmah ahi hi. Tua ciangin ah Kawlgam lam thuthang lamah paito ding hi lehang pen hih Zakhai lam kido kikapnate a nasiat semsemna hangin ah gamgi dungsuk pen bitna, galvai tawh kisai in ah lauhuaina pan hi ta leh sumtum pusuah gamgi vai thautawi tuamtuamte sumtum pusuah a om loh nading, mipite a bit nadingin ah Bangladesh te na pen kilometer 270 a sauna gamgi dalna pen neih dingin ah ong khentat maw. Tua banah hih Zakhai galkapte na pen amau i lakna sa Mawngtaw cih lam a zong bel SAC te na bomkhiatna lim neih mahmah in ah tua mun panin ah hih Luingja ci mai dia hih thautawi SAC te tawh kipawlte na kapna zong a neihna pawlkhat zong om maw. Hih Zakhai galkapte pen bangzah takin a khauh pai uh hiam cih leh Zakhai bup pen a lak zawh dong dingin ah ong hanciam toto bek tham lo in ah ban, bing mete sumkholna amau aituam ngiat in ah khat zong a kipankhia in ah amau sum zat ding ahih leh bel dollar cih khawng zong pen zat theih dingin a gelna nei cih khawng hi in ah. Tu laitakin ah Kawlgam galvai huih nunzia i et tak ciangin ah Zakhaite bek mah a muibun pen ding ong suak hi. Hih Zakhai galkapte thahatna tawh kisai American hih thukan galvai saite lam pan a genna va pen Kawlgam sung revolution nasepna sungah thautawi kipawlna panin ah Zakhaite pen a nasia penpen hi ci-in ah zong ciaptehna nei uh hi. Tua hi in ah Kachin cih khawng, Kachin cih thautawi tuamtuam om hi mah leh tuate sangin a nunung zaw Zakhaite pen Kawlgam bup level ah a hat pen thautawi khat ong suakto ziau uh ahi hi. Tua dungzui mah in ah zong amau gam sung khempeuh a tamzaw phial, amau gam sung khempeuh lamang in ah myone thum bek a cian lai ahi hi. Cik ciangin ah ong la zo ding hiam cih bel kithei lo hi mah leh Zakhai galkap bupa Tun Myat Naing in ah pen a nunung pen maikum sungin ah lak zawh teitei ding kihanciam ding hi. Lak zawh loh dektakna khat a neih leh zong hih theih zah in ah nasepna kinei ding hi ci-in ah a beisa hun in ah zong ong genkhia khin ta ahi hi. Tua ciangin ah tu laitakin ah Kawlgam galkapte pen Russia galkapte in ah nasia takin ah training galdo zia tawh kisai in ah nasep zia tuamtuamte hilhna training piakna a neih laitak uh zong ahi hi. Gal sungah pen a bute uh a kimat leh ahih kei leh a bute khat uh liamna baina tuak leh koici bangin ah hunkhia ding, koici bangin ah a manlangin ah tuahkhia ding cihte a kipanin ah nasepna tampi tak hilhna nei in ah hih a kisuahsakna pen Kawlgam galkapte in ah a tawi uh thau pen thau thak MA3, a dang version tawh a kibang het lo, a vom in ah a om siset thau thak khat a tawina uh kimukhia hi. Hih tungtawn in ah media pawlkhat in a genna hi leh pen hih MA3 thau thak zong cik ciangin ah revolution thautawi khangnote lam panin ah ong ngah kha ding uh hiam ci-in ah a zahpih leh a gen zong pawlkhat om maw. Russia le Sente i panpihna tawh Kawlgam galkapte pen nasa takin ah ong khauh pai kik mahmah hi. A diakdiakin ah khauh paina pi bang uh ahih leh pen vanleng tawh kapna panin ah zong ong khauh pai mahmah kik in ah, a diakdiak mi thak lakna, galkap thak kaihkhopna le drone pilna lamzatna panin ah ong khangto mahmah uh ahih manin ah khangno thautawite in ah tu laitakin ah a siklah mahmah laitak uh ahi hi. Khangno thautawi cihte pen gam khat i panpihna huhna a ngah hi zenzen lo in ah, sum donna ahi zongin ah panpihna tuamtuam le gal sunga thaui thautang ngah pawlkhat tawh bek gal a do uh hi mawk ahih manin ah bangzah takin ah pilna i nei zongin ah a gal van dingte pen a kilei zo hi lo ta mawk ahih manin ah gam khat le mipi kido cih mawk pen a haksa mahmah ding cih pen i theihsa ahi hi. Tua bang kawmkalah thautawi group tuamtuamte in ah SAC panpih zaw lai hi ta mawk ahih manin ut a i ut kei zongin ah SAC te khutnuai mah tua dinmun tawh pen i om kik mah hong suak leh kilawm hi. Tua sung panin ah i gen, dena i gen ahi Zakhai galkapte lo buang peuhmah pen SAC te khutnuai panin ah a suakta ding pen zaza a tichia pen kiom nawn lo ta hi. Tua ciangin ah Kawlpi lam thuthang zong pen tunai om sungin ah galkapte zong lim vak mahmah ahih manin ah khangnote hi ta leh uham kum tam nai lote khawng zong pen vakna kidop ding kilim gen pian hi. July kha 18 ni bangin ah zong pen Sanmyo phungzi sang mai ah SAC te le Pyusawhti te in ah kigawm in ah misitna cih khawng zong nei uh hi ci hi. Hih misit hun ahih leh pen July kha 18 nitak lam nai 3 kim pawl in ah Sanmyo phungzi sang mai ah hih bangin ah a paisuk a paitote a sit dingin ah mun zong la khin zihziah in ah zingsang lam nai 10 kim bangin ah zong pen Mengci Hotel mai ah mimatna a neih uh zong pawlkhat om hi ci hi. Tua hi in ah Kawlpi pen mimatna pen tawlnga tuan het lo in ah a beisa hun bang sangin ah pen hong suksia zaw phial ahih manin ah a vahsuk vaktohna zong i kidop mahmah ding. Pawlkhatte bangin ah pen a pasalte bang i vah tak ciangin ah nau khawng tawh mate i tate dal in ah vak leng pen pharawm mahmah, nau tawh a vakte a mat uh om khol lo zaw hi ci hi. Tua ahih manin ah phamawh mahmah a, lau mahmah i vak sangin ah pen naupang khat i puak ding, i tonpih ding om le pen i puakpih tangtang ding zong pen hong thupi tuam hi. Tua in ah tampi tak hong khava mahmah kha ding maw. Tua ciangin ah Falam myo a kiciah kik mipite pen hih saizuak nuam cih khawng in ah a inn sap nuam khawng om tak ciangin ah a inn neite in ah a inn sap pen tampi takin ah piasak ahih manin ah van lei van zuak in ah nasem nuamte a dingin ah pen haksa mahmah ci hi. Tu laitakin ah laisinna ahi zongin ah zum tuamtuamte pen a kihong kik, ahi thei bangin ah a hong kik uh hi in ah ni khat khin ni khat khua sungah pen mimal a lut kik, galtai a ciah kik pen tam tektek ahih manin ah van lei van zuakna, saihonna cihte pen kinei nuam tek mate, a hongsate in ah sai hong kik nuam tek uh hi mah leh inn sap pen tam lo mahmah in ah tua hangin ah sai zuak nuam, sai bawl nuamte a dingin ah haksatna om ahi hi. Tu laitakin ah Falam myo ah a ciah kik mipi pen 2500 kim bang zong pha thei khin ding hi ci hi. Ahi zongin ah a paisa in ah Falam myo a teng a omte tawh a kituat tak ciangin ah za ah 20% bek pen a ciah pan ahi hi. Hih inn sap a tam vai tawh kisai in ah khuasung makaite lam panin ah amau pen a tamsak ngiat cih bang hi het lo in ah a tamzaw in ah pen saisap a tamsak ngiat, tampipi a ngen ngiat uh hi zaw hi ci hi. Tua ahih manin ah hih bang kawmkal, haksatna kawmkal ah pen saisap pen a mun tawh a hun tawh kituak in ah a kikhep ding pen mipite in ah kilunggulh mahmah ahihna social media tungtawn ah hong kigenkhia hi. Falam pen innsia losia pen tam mahmah ahih manin ah nasep ding ahi zong mate, hih tui lam tawh cih bang ahi zongin ah mehteh mehgah lam cih ahi zong tampi tak pen a kipan pha ding, a kilamkik pha ding hi mawk ahih manin ah tua kawmkal ah hih bang inn sap tamsakna cih khawngte pen mipite in ah pen gentheihna pen tuak lawh tuam mahmah ding uh hi. Tua ciangin ah a paisa in ah Hakha khuapi sungah pen palik nih kikaplum vai tawh kisai in ah hih a kikaplum mi nihte palik bu nih Zaw Zaw Awng a kici le a dang khat pen a kikaplum ahi hi. Hih palik bu nihna Zaw Zaw Awng le a nautang khat pen thauneu tawh a kikap hi in ah a kikapna mun panin ah hong nusia pah ahi hi. CDF Hakhate in ah a kapna uh ahih leh pen mi thum hi in ah thauneu tawh um ci in ah tua mun panin ah a kaplup hi ci in ah a kigen hi. Hih a kaplup palek bu nihna pa le a nautangpa a munah si pah in ah amau i a puak uh thau tom khat le a phone zat uh pawlkhat pen laksak uh maw. Hih a kikap palek bu nihna pen bang hangin ah CDF Hakha te in ah hanciam takin ah kap uh hiam cih a kigenna hi leh pen a paisa March kha 23 ni in ah Khalkha myo sungah mawh nei lo mipi thum pen man in ah a kikaplup vai ah pen hih palek bu nihna pa Zaw Zaw Awng i vaipuak ahih manin ah tua huhau hangin ah a phu lak kikna in ah CDF Hakha te in ah hih palek bu nihna Zaw Zaw Awng pen a kaplup uh ahi hi. Tua ciangin ah hih Khampat lam kido kikapna tawh kisai in ah SAC te in ah Kanan khuakim ah pen bom khiatna hong neihna hangin ah galtai pasal khat in ah liam le bai tuak lawh hi. A paisa July kha 12 ni in ah SAC te in ah Kanan khualam zong pen nasa takin ah bom khiatna tuni tan ciang dong mah a nei toto hi in ah hih pasal khat pen a paisa July 12 ni mah in ah India gamgi ah bom khiatna SAC te in ah a neihna panin ah a liam lawh ahi hi. Hih Kanan lam zong pen SAC te in ah tunai huam in ah Huaithual cih khawng tawh zong bom khiatna nei kawikawi in ah kido kikapnate pen om zeuhzeuh lai hi. SAC te in ah Kawlgam bup sunga gamgi tawh kizopna lampi dung khempeuh pen a ukcip zawh nadingin ah a hanciam mahmah laitak uh hi. Ei Chin State Northern lam ciau gamgi tawh kizopna tuni tan ciang pen galkuanna bel nei nai sam lo in ah a mi ding pen kicing lo ahih manin ah hih bangin ah a koih phot hi dingin ah ki-um hi. Mindat lam pen limsuk mahmah lai. Tua le Khampat lam hih gel ah gal nasia takin ah kuan uh ahih manin ah a mi ding om lo ahih manin ah a pai nai lo hi ding hi ci-in ah upmawhna zong om maw. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang tawmkhat ensuk hi lehang pen Tedim a mihau Suan Pau i tapa maw, Dr. Deih Piangte i bulldozer JCB pen Lentang le Tuisanzang kikal ah tuahsia in ah lamkhang a pi 50 tang bang pen kiasuk cih thu kiza maw. A hawlpa hi le bel bangmah ci lo in ah a nungzuipa bel tawmkhat liam hi cih thu kiza hi. Hih tawh kisai bel July kha 14 ni in ah hih bangin ah tuahsiatna hong nei uh ahi hi. Hih Dr. Deih Piangte pen Tedim gambuaina a paisa 2024 Tedim kikapna hong om tak ciangin ah amau pen Tedim panin ah kihem kha in ah Phaltang ah a om uh ahi hi. Tuni tan ciang pen Phaltang panin ah hong ciah kik nai lo hi. Hih Dr. Deih Piangte pen Tedim ah hong om kik leh Tedim khuakim tengin ah phattuampih lawh mahmah ding hi. Ahi zongin ah gambuaina hangin ah hong ciah kik lo ahih manin ah mipite pen kisum tuam mahmah hi. Tulaitakin ah Tedim ah pen sehuan kician a siam pen om pek mah lo in ah mipite pen kicimawh simsim hi. A olno nausuak ki-at cih ciang, gilpeng at cih ciang khawng bel lemsam in cin a tungsiah a nasia zaw om tak ciangin ah pen Tedim ah lem het lo mawk ahih manin ah Kawl lam zuan ding cih bek ahih manin lamsap lah tulaitakin ah tam mahmah ahihna dungzui in ah mipite in ah haksa kisa mahmah hi. A siam zaw deuh Tonzang a Dr. Mung Bang ahih leh pen a beisa 2024 Tonzang kilak tak ciangin ah Tedim ah kum nih kim bang pen na sem in ah mipite in zong hamphatna, hamphat lawhna tampi tak kingah hi mah leh tu-in ah Tonzang pen SAC te in ah hong lak kik zawh tak ciangin ah ki-om kik mawk ahih manin SAC te in ah hong lak kik zawh tak ciangin ah zum lam tawh kisai vaipuak nei khempeuh hong sap kik tak ciangin ah Tedim hong nusia kik ahih manin Tedim zatopi pen tulaitakin ah sehuan siam om lo ahih manin ah mipite pen kicimawh tuam mahmah ahi hi. Tua ciangin ah Tuithangte i myo ngah vai tawh kisai in ah hih leh pen tu-in ah a lai pen tung taktak ta maw. Hih Tuithang pen kum 140 bang a pha khin khua khat hi in ah tu-in ah myo pen hong ngahkhia ta uh ahi hi. July kha 17 ni in ah amau i myo ngahna tawh kisai in ah Tedim District panin ah zong kipsakna nei ta in ah a lai tawh kisai hi leh bel Tuithang khuate in ah ngah nai lo in ah a sawt lo in ah ngah ding ci-in ah zong kigen hi. Tua hi in ah hih Tuithangte in ah myo ngah nading tawh kisai a paisa NLD uk lai 2019 in ah zong pen MP a sem ahi Thang Deih Khup i kumpi zum ah lai a phahna, lai a piakna tawh kizawi tawi in ah tu-in ah tua dungzui in ah kisiksan in myo hong ngahkhia ahi hi. I gensa mah bangin ah hih myo thum Tedim khuanai ah myo ngah ding a kilawm pen Kaptel tawh, Laitui tawh, Tuithang, hih teng thum hi in ah, tua khit tak ciangin ah Saizang hi. A diakdiak bang pen Laitui pen inn tam pen ahihna dungzui in ah pen a ki-um penpen hi mah leh ong ngah lo bilbel hi. Bang hiam cih leh i gensa dan mah in ah tu laitakin ah SAC tawh kipawl in ah MP lah a sem mate, Zogam sung panin ah nasem a tamzaw in ah pen hih Kaptel tawh, Laitui tawh, Tuithang tawh kumpite lam panin ah koi pia ding ci-in ah a gen bang hi leh Tuithang pen a tamzaw in ah pen kipia zaw ding ahi hi. Bang hiam cih leh ZRA te i phual hi zaw ahih manin ah, ahi zong bel tua hangin ah a pia bel a ci hi khang in ah, a dangte sangin ah a piak nading cian om zaw cih i gensa mah bangin ah tua dungzui in ah pen Tuithang in ah ong ngah lo hi. Ahi zongin ah a paisa amau i miuh ngah theih nading in ah a hanciamna uh bel tampi tak bel om in cin maw. Khatpa bangin ah pen tu laitakin ah miuh kilei thei hi ci liang hi. Hih miuh ngah nadingin ah, hih Tuithang mihaute in ah sum tawh va gen maw, sum tawh lai va pia maw cih bel en bel gen thei khang in ah maw. Tuithang khuamite mah i gen hi in ah miuh kilei thei ci liang ahih teh bel, sum lom khat bel tungsiah pia hi kha ding hi ci-in ah a gen om hi. Ahi zong bel en bel kician in ah i theihna hi tuan kei in ah maw. Tua lo Zogam sung hot news i gen ding om pak nawn kei in ah tuni thuthang i gennate tua zah tawh a mansak hi ni leh.